renuncio a ser hija de Raquel. ¿Por qué me adoptó Raquel? ¿Por qué me adoptó Raquel y no tú? Yo merecía tener una mamá como tú. Yo quería tener una mamá como tú. Yo quería tener una mamá como tú. Me hubiera encantado que tú fueras mi hija. No te desanimes, chamaca. Tienes que estar bien fuerte. No me desanimo, Juan. Yo no me quiero dejar vencer, pero... la vida me ha vencido. Ven para acá. No digas eso. Tiene que haber algún remedio, alguna forma. Pues si la ciencia ahora... Juan, te suplico que tú tampoco trates de engañarme, por favor. Ya tú no. Lo suplico. Yo no sé. Yo no podría engañarte. A ver. Piensa en algo. En algo que tengas muchas ganas de hacer. Algo que nunca hayas hecho. Algo que creas que te va a causar mucha felicidad. Lo que tú quieras. Lo que se te ocurra. Lo que se te venga a la cabezota. Algo así, que sea medio intrépido. Para que te retes. Para que te pongas más fuerte. Sí, sí, sí. Sí, sí puedes hacer algo, Juan. ¿De veras? A ver, dímelo. A ver, dímelo. Escúpelo, escúpelo. Ya sé que lo tienes aquí en la cabezota. Juan. Dímelo, anda. ¿Me regalarías una noche de amor? Una única noche. Por favor. Sí, muchacha. Claro que sí. Qué bueno que te trate de venir a las carreras. Sí. Viene para olvidarme de un asuntito, pero... creo que no se va a poder. No siento nada. Pero me da gusto verte aquí. Vaya. Ya llegó Román. Bien acompañado. ¿Eh? Con mi mujer. Román va a competir en la primera carrera como jinete. ¿Sabes qué, tío? Yo mejor me voy. Yo me voy contigo, hijo. Ya nomás como lo puse. ¿Qué, no van a ver las carreras? Va a participar tu hacienda, Heriberto. Esa era mi intención. Pero mi jinete no llegó. Así es de que este año no correrán mis caballos. Pues yo corro. Yo sé correr. Déjame le monto uno de los cuacos. ¿Qué no? Hijo, no, yo quiero correr, pues, hombre. Años de competir. Ay, nomás un traguito le di. Además, tú ni siquiera conoces el caballo que vas a montar. ¿Y qué importa, tío? Dime la oportunidad. Ande, hombre. Voy a ganar, se lo prometo que voy a ganar. Adelante, pues. Voy a avisarle a mi gente para que se preparen. No seas necio, hijo. Tú nunca has corrido una parejera. No es tan sencillo como tú crees. Lo estás haciendo por celos, por coraje. Las cosas nunca salen bien cuando se hacen con un mal sentimiento. ¿No usted qué sabe eso? Vas a arriesgarte un accidente o a salir lastimado. ¡Hazme caso! ¿Qué? Ya déjeme en paz. ¡No se meta, pues, tío! Usted no es mi padre. Ya estoy grandecito. No sé lo que hago. Señoras y señores, en este momento va a dar inicio la primera carrera. Todo el mundo a divertirse. Perdóname que me meta, pero yo no creo que estés en condiciones de correr. Estás muy tomado y eso puede ser peligroso. Además, ¿no crees que estás algo pasado de peso para ese caballo? Estas carreras son de ligereza, por eso son cortas.
Soy mejor preparado que tú para esta carrera y te voy a ganar. ¿Me escuchaste? ¿Sí? Pues yo no vine a discutir. Yo vine a correr y limpiamente. Así que adelante. ¡Listos! ¿Estás listo? ¿Listo? ¡Listo! Señoras y señores, y ahora vamos a tener que llamar al ganador para dar el premio. ¡Bravo! ¡Muy bien! ¡Ganar estuviste como nunca! Muchas felicidades, eres muy buen jinete. Muchas gracias. ¿Y tú, Jimena? ¿No me dices nada? Felicidades, Román. Gracias. ¡Ya, hijo, deja de beber! Ya vámonos. No me quiero ir todavía. Ya vámonos, mijo. No seas necio. No. Por eso te pasa lo que te pasa, hijo. Ya vámonos. No quiero que te busques problemas. Hasta otra humillación. Si lo que querías era lucirte frente a Jimena, no lo lograste, hijo. Solo hiciste el ridículo. Pedimos la presencia de este estrado de Román Aragón. Que venga a recoger su premio. ¡Eso! Esto es para ti. Realmente lo gané porque tú estabas aquí, fuiste mi inspiración. No voy a acostumbrarme nunca. Es a verte con mi esposa. ¿Me entendiste? ¡Suéltame, tío Caramba! Jimena ya no te ama. Hijo, espera. Ella me lo dijo delante de ti que se quiere divorciar. ¿Ya? Así que hasta la idea. Y tienes suerte que no me gusten los pleitos. Vamos. ¡Lárgate ya! ¡Vámonos, hijo! ¡Vámonos! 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 ¡Suéltame! ¡Que no toques a mi mujer! ¡Oscar! ¡Ya! ¡Déjalo! ¡Déjalo, Gonzalo! ¡Suéltame ya! ¡Eso quiere! ¡Nadie se meta! Este es un asunto de ellos. Así que nadie intervenga. ¡Oscar! ¡Suelta! ¡No, no toques! ¡Vamos! ¡Arriba! ¡Jimena! ¡Suelta! ¡Ya! ¡Salió con la teca! ¡Imagínese, pues! ¿Por qué te metes? ¡Levántate, Charito! ¡Ándale! ¡Eso querías, ¿no? ¡Que no te metas, pues, hombre! Déjame solo. Muchacho.
Vente, hijo, ven. Vámonos, hijo, vámonos. Hijo, ¿estás contento con el ridículo que has hecho? Vámonos, vámonos de una vez, vámonos. Vámonos. Todo, todo por ti. Aquí no ha pasado nada. Vamos a continuar con las carreras y la diversión. ¡Arránquese, muchachos! ¡Échenle! Vale más un buen amor que mil costales de oro. Vale más un buen amor, por eso eres mi tesoro.